Já, komið sæl. Í þessum innbandi ætla ég að fara yfir, yfir svona nokkur atriði sem koma fram í kabla 0 í kjenslubokkinni. E, svona almennt séði í þessum innböndum þá e, má segja að ég kannski stikli á stóru. E, e, þessum innbönd koma alls ekki í staðin fyrir kjenslubokkinna sjálfa. Það er mjög mikilvægt að þið lesið bókina. Að hún, uh, að efnið, þannig að hún uh, veitur uh, á hvernig það er dýft á efnið meðan að þeirri dýft nægi ekki í stuttum myndböndum. Þannig að, að mikilvægt að þessi punktur komið fram og því áttið eitthvað vel á þessu. Kenslu bókin sjálf og texti hennar er mjög mikilvægur í þessu námskefi uh, en myndböndinu eru kannski stuðningsefni uh, við bókina. Já, nú ef við uh, byrjum hér á uh, kænsleibokkinu sjálfur þá er þetta sem sagt bókin The Practice of Computing Using Python uh, eftir Pants of Anybody over uh, NBody og við erum að notum hér uh, útgáfið þrjú. Uh, og hérna fyrsta spurninginn þar sem þiðjum komin í, í tölvunafræðina ám er hvað er tölvunafræði? Og hér er einn skilganing að tölvunafræði er svið sem e, e, hefur með það að gera skilja og hanna tölvur og tölvunafræðileg ferli getur við sagt, computational processes. Já, aðtöðu að ég nefndu það nú ekki hérna upp að, að glærurnar eru hér á ennsku en, en ég nota íslensku hér í, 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 sem, í, í þessari umfjöldu minni e, og það er í sjálfu sér ágættu því hafið þar með ímis konar hugtök á ennsku á glærurnu sjálfum en e, heyrið með sem hann tala íslensku og getur þar með tengt ennsku hugtökinn við þau íslensku. Uh, og tölfun af fræðingur eða computer scientist, hvað þarf hann að geta gert? Já, ja, hann þarf að geta beitt ákveðnum svona grundvallar adriðum og tækni í, í uh, reikn, e, fræði getur við sagt eða reiknan leika, computation í algrymum eða reikniríktum það er það sem heitir algorithms og í hönnun á ímiðskonar vandamálnum og við þurfum að geta beitt þessum atriðum þegar við erum að, að, að reyna að leysa eitthvað tiltekiði vandamál. Og hvað eru við að tala um hér? Já, við þurfum að geta uh, lesið úr uh, uh, einhverju lýsingu á, á, á verkefni, svona einhvers konar þarfagreiningu getur við sagt. Við þurfum að geta greitt eitthvað vandamál og komið upp með einhverja hönnun sem að uh, virkar þannig eins og uh, tilstendur, um, hafi fullnægjandi uh, uh, skilvirkni, það er að segja, segja keirir á uh, tiltalulega raðvirkana máta með það sem búistuða er, er við og mögulegt er í vandamálinu, uh, er að lausninu sé áræðanleg og, og, og það sé auðvelta viðhaldinni Það er mjög stór uh, punktur vegna þess að, að eftir að hugbúnaður höfur í skrifaður þá ferju drúur tímið þegar við halda honum og þróa hann áfram og svo skiptur við þetta kostanir máli að við séum að búa til kerfi þannig að við, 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 það kostir hinnlega ekki á e, mikið með það sem við gerum ráð fyrir í upphafi. E Og markmiðu okkar er ekki bara að skrifa endalösa eða, eða mikið magnam kóða, heldur það að e, okkur takist að e, auka hefni okkar við að leysa vandamál, þess að e, problem solving er þetta að leysa vandamál og að við getum hannað e, góðalösnir e, með þau verkefni sem líka fyrir og það er líka mikilvægt fyrir okkur að við getum prófað að það sem við skrifum sé raunverulega að lausna á þeim vandamálunum sem líka fyrir. Þannig að við getum prófa að lausna um því okkar. Og þessi síðasti punktu hér er líka mjög mikilvægur. Við viljum eh, geta komið upp með lausn sem er mjög læsileg. Og akkur er það? Já það er vegna þess að, að eh, það þarf að vera hægt að viðhalda lausninni og það er ekki auðvelt að viðhalda lausn sem er ekki læsileg fyrir. Þannig að þá er mjög erfitt fyrir okkur að skilja hvernig lausnin er skrifuð og hvað, hvað einstakir hlutar hennar gera. Þannig að það er mjög mikilvægt að við komum upp með uh, forrið sem er læslegt bæði fyrir okkur setna mér, þegar við fyrir maður við heldum að ég er þá fyrir einhvern annan aðela. Uh, og þá kemur kannski spurningin býta, akkur er þetta tiltefnilega erfitt, er erfitt að uh, læra forréttinn og skrifa forrétt. Uh, hér er svona verið að vísa í uh, dæmikert uh, uh, viðbröð frá nefnda Never have I worked so hard and gotten so low a grade. Það er að segja ég hef aldrei unnið svona mikið eða lagt svona mikið á mig og fengið svo lágengun. Og þetta er, þetta er vissulega eitthvað sem við sjáum hér í tölvunarflæðin ámiðið í, í forrutunarnámskeðunum. E, e, og akkur er þetta erfitt? Já, það sem þið eru að gera mörg eitthvað í fyrsta sinn er það að þið eru að læra málskipan eða syntags fyrir eitthvað að tildyggja forrutunarmál. Og þetta er í flestum tölvjúkum eitthvað forrutunarmál sem þið hafa aldrei séð áður. Það er, er ímis konar aðriðið uh, í sambandi við uh, fórundalmálinn sjálfsynum þurfa að læra hvernig það er byggt upp, það er þess að hvernig málskeipan, hvernig á að ræða saman setningum í málinu, hvernig á að aflúsa það og, og nota það yfir höfuð. Og á sama tíma eru þið að læra um hvernig ég að leysa vandamál almennt, hvernig best að uh, ráðast innan gæsalappa á tiltekki vandamál, brjótað upp í einstakar einingar. Þannig hann sé að leysa sér hverja einingu eina og sér og þannig að rafa saman lausnum og einstakum einingum þannig að heldalusnin líki fyrir. Og þetta tvent er hreinlega bara, er bara erfitt fyrir einhvern sem ekki hefur gert þetta áður. Þannig að það, þetta er, er bæðisest á vandamálið og það sem er erfitt við tölfur að uh, við þurfum eitthvað þegar að koma okkar hugsun til skila og, og uh, uh, það getur við þurfum að nota þess að það er tiltekki fóröðunarmál til þess að koma okkar hugsun til skila lausna einhverju tiltaknum vandamáli og það er uh, ofta erfitt fyrir okkar að gera eins og það sagða áður, fyr, fyrir, sérstaklega fyrir þá sem að hafa ekki æfingu í því eins og Í svo mörgu öðru þá eru þetta æfingir sem skapar meistarann. E, þannig að það er tveit sérna sem getum við sagt að sé svona aðalagadriðið. E, við þurfum að læra það að e, að leysa vandamál. Við þurfum að læra það að leysa vandamál. Hvaða aðförðun getum við beitt til að leysa eitthvað vandamál sem einhver leggur fyrir okkur. Og Við þurfum að geta notað tól sem að gerur okkur á klift að gera þetta á auðveldan hátt, eða með hlustu á auðveldari hátt. Og það sem við höfum, leggjum áherslu á í námskeiðinu er það á þennan problem solving hluta sem er að taða að leysa vandamál og bætum síðan við ímis konar tólum í, í, í í einhverju tilteknum forrutunamáli sem okkur kleift, hjálp okkur til að leysa uh, almenin vandamál. Nú, þá kemur spurningin, hvað er það sem gerir forrit að góðu forriti? Já, við getum sagt að forrit er einhvers konar uh, uh, hugsun uh, þess sem maður skrifar það Og þannig að fyrsta sem maður þarf að gera er að hugsa um vandamálið og þetta getur verið erfitt fyrir marga að það er að segja áttasjáði að hugsa um vandamálið og leysa það raunverulega í huganum áður en maður fyrir að skrifa fórriti sjálf. Þannig að þetta er mjög mikilvægur hlutur, hugsa um vandamálið áður en maður fyrir að skrifa. Og það er einnig að regla eitt sem að bókin talar um í þessum tiltakna kapla 0, think before you program, þess að hugsa áður um aðað fóriðar. Regla eitt, hugsa áður um aðað fóriðar. Nú, svo er líka sagt að markmiði með tiltaknum fóriði er ekki að endilega að það verði keirt, heldur að það verði lesið. Og þetta er mjög aðtilsvert. Vissulega er það þannig að þegar við skrifum forrið þá viljum við að geta kyrta. En við erum líka í mjög mörgum tilökum að skrifa okkar forrið sem aðrir er koma til með að lesa eða við sjálf. Og við verðum að geta lesið það og skilið það til þess að geta viðhaldið og þróaðið áfram. Þannig að við getum líka sagt að það sé skjal sem verður nota til þess að uh, það verður lesi Það verður því verið viðhaldið og jú, það verður líka kert. Þannig að regla 2 er að forrið sé um, einhvers konar ríkjörðin að gæsa lappa til þess að leysa eitthvað tiltiki vandamál en það vil svo til að það keilir líka á tölvu. Þannig að það er ákveðt að hugsa um þetta svona. Þegar við skiljum um forrið þá viljum við að það sé einhvers konar leiðavísir af því hvernig eitthvað tiltiki vandamál er leist, en svo vil svo reynda til líka að við getum kert það forrið á tölvu. Nú þá kemur spurningin, eh, akkur allir var að nota Python? Já, Python er einfaldara forriðdana mál heldur en eh, mörg önnur mál. Uh, forréttunarmáli C plus plus hefur til dæmis verið notað sem fyrsta forréttunarmál í þessu námskeið áður Java hefur líka verið notað sem fyrsta forréttunarmál og það hafi verið færið rauk fyrir því að Python sé einfaldara forréttunarmál fyrir að læra fyrir þá sem hafa ekki grunn í forréttun og hvað þýðir einfaldari í þessu tilviki? Já ja, það eru svona færri eeeeh uh, möguleika til að útfæra, fær, færri leiðir getur við sagt til að, að leysa eitthvað tiltekið, uh, að fara að tiltekna leið, það sé eins og hérna segir one way to do it uh, og það eru jafnframt uh, betri leiðir til, það eru auðveldari leiðir til til þess að framkvæma uh, svona þett vandamál gerir okkur kleifta að setja fókusin eh, meira á það að leysa vandamál, sem svo problem solving, eh, heldur en forðunamáli sjálf. Þannig að við, við eh, druknum ekki í einhverjum smáatrum í forðunamálinu sjálfu, heldur setjum áhersluna fyrst og fremst á hvernig við ætlum að leysa vandamálit. Þegar við erum búin að hugsa um það hvernig við leysum andamálið þá verður tiltalað auðvelt fyrir okkur að varpa þeirri hugsun yfir í forröldunamálið sem um ræðið sem er í þessu tilviki Python. Það eru mörgu hlutar af öðrum forröldunamálum sem koma sjálfgefnir með Python. Þar eru við að tala um í mjög skona gagnarskipan eins og Lista og Dictionize, þetta eru hluti sem við lænum segna. Eh, ímis konar eh, liggjur og frábrið iterations og exceptions og svo er ímis pakkar sem fylgja fórhundunamálunni til þess að leysa einhver einhver svona eh, eitthvað sem að, eh, er þekkt verkefni Já, og hér er talað um Python is often described as batteries included, það er að segja batteri til þess að knýja það áfram séu innifælin og það sem að við viljum auðvitað kenna grunnadriðin í tölvunafræði og við viljum að það sem við lærið sé notæft og það sem er, það sem er, kostunum í Python líka er það sem heitir open source, það er að segja kóðina á Python er opinn sem því það að allir geta raunverulega eða hafa áhuga eh, eh, bætt við Python umhverfis, eh, búið til eh, eh, nýja pakka auðvita en líka bætt við Python umhverfis sjálf, tólkin sjálfan og eh, þessi notanda hópu sem er að nota Python, hann er alltaf að stækka og stækka. Þannig að nýðistanlega svo að e, margir lítar svo á að Python sé e, mjög hendur til þess að e, leysa vandamál og ofta á svona skjótan eða fljóttari hátt heldur en hægt er að gera í, í mjög öðrum fórhættarum málum. E, en svo hefur þetta þarf að... E, Gerur sig grein fyrir því að það að taka eitt námskið í Python eða eitt námskið í forrutun þar sem Python nota, gerir mann alls ekki að einhverjum uh, sérfræðing í forrutun. Það er eitthvað sem maður lærir á laungun tíma en vonum til text okkur þó að, að, að gera okkur að, að, að komast vel áfram uh, og mynda okkur grunn sem verður síðan nýtanlegur í námskiðunum sem maður eftir koma. og svo er annars sem að e, hugtak sem er gott að hafa í huga það er þetta hugtak sem á ennsku heitir computational thinking e, það er e, þessi hugsun að e, vera maður það í huga að maður geti alltaf skrifa eitthvað forrið e, fyrir eitthvað tiltekju verkefni þannig að eins og hérna segir, hei, aldrei að stræta program for that, ef einhvern kemur upp með eitthvað vandamál sem það þarf að leysa þá sé hugsunum svo að já, ég get bara að skrifa forrið til þess að leysa það þannig að maður hugsi svona computationally eða tölvuna fræðilega og Python hjálpar manni að láta þetta gerast vegna þess að að skrefið frá lausninni, þegar maður er búin að hugsa um lausnina í það að Útfærana í forðurnamáli eins og Python er ekki mjög stort. Python forðurnamáli hjálpa manni til að taka þetta skref. Nú er Python besta forðurnamálið? Já, auðvitað er það líka bara personabind og það er ekkit eitt rétt svar við, það, við því hvað er besta forðurnamáli. Og hér nákkalega stendur því að það er besta forðurnamálið. Það er ekkit eitt forðurnamálið það besta. Vegna þess að hinn ýmsu forðurnamál eins og hver önnur tæki og tól eru miðskóð eftir því fyrir hvaða vandamál maður ætlar að nota þið til þess að leysa. E, það skiptir þess að máli nákvæmlega hvað maður eru að gera en fyrir, fyrir námskeið sem fyrsta forðurnarnámskeið þá teljum við að Python sé mjög uh, gott forðurnamál. Nú, no, þannig að regluna tvær sem er semst mikilvægt að hafa í huga hérna í byrjun er að það að maður eigi að hugsa fyrst áður um að maður forðar. Það er sem að maður leysi vandamálið í huganum eða maður getur til dæmis bara að leysa það á pappir, skrifa niður lausnar aðferðan á pappir eða haft hann í huga uh, áður um að maður byrjar að setjast niður og skrifa forðið til þess að sem útfæri lausninna. Puntunum 2. Forrit er einhvers konar rítgerð um lausna á tiltekna vandamáli en það vil svo til að forritið keiri líka á tölvu.